Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama zina. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, para pengantar mempelai wanita yang sempat hadir, yang kami hormati dan yang kami muliakan, sahibul bait, keluarga mempelai laki-laki yang sama-sama saya hormati, para tamu undangan yang tidak sempat saya sebutkan satu persatu, mudah-mudahan keberadaan kita di tempat ini menjadi doa bagi kedua mempelai. Amin. Amin. Makin mau dodong. Najinna bosi cekke. Sehingga asera ulenna mangoloe pada engka siki maddeppu-deppungeng. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin sidang jamaah walimatun nikah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba memang, Pak, Ibu, yakkutangngi melo memang pada tappana bottingi. Alhamdulillah. Ya. Yakku bosi-bosi dodong, na engka botting baru tuli mapparingerang. Mabiasa ladde tu yolo pi botting lamae na botting baru e, betul? Nissessi ustaz e. Ya. Magi sa Ibu, nasaba pura motokka botting baru. Ya. Iyaro kessina tuli jokkaki maccarama, tuli menre suange'e. Hadirin sidang jamaah walimatun nikah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan hari ini, kita menghadiri pesta pernikahan antara Adinda Dandi mendapatkan pujaan hatinya atas nama Elang Permatasari, mohon maaf. Ya, mudah-mudahan engka tak lupa menjadi doa bagi lo botting baruta. Tong-tong lebih ke pada Puang Allah Ta'ala. Adinda berdua pengantin baru, nasihat di sekitar pernikahan. Maka dari posisi Ananda sekarang ini adalah sudah beralih status suami dan istri. Apa itu suami? Suami itu adalah singkatan, Bu. Surga abadi milik istri. Suruga itu, Bu. Jadi iya tu lakkai suruga. Yekko engka lakkai napoji peddiriwi atinna, apalagi narekko napoji peppe, napoji peddiriwi watakkalena lapong baine, cenning suruga itu. Degaga ki Palopo, degaga ki Sengkang. Tegi bale nono, Bu. Ibu, de toga tatinro. Tegi monro. Kumi Sulawesi Selatan engka. Degaga ki Palopo, de togaga ki Sengkang. Kumi Sulawesi Selatan. Ya. Begitu pula istri Adinda. Istri itu adalah singkatan istana tempat peristirahatan suami. Istana itu